Kumane bang puyong se butrai dia bilang putela bang so video kinang shot la. Kali tum hem dujai nang lemithang mobile pen se tami nang liyong se bilang pulong ten. Kecheng cheng nang le Play Store long damra voter helpline se download. New voter registration po long damra. Next start no pen mobile number tab elo pute send OTP po long nang li click hit no OTP long et pen api lo pute nak nang li OTP che tab nang po. Send OTP det api malom so por pen nang li tum mobile long kibang OTP message long damra inbox long damra langsung OTP nang letum si tab nang po langsung OTP tab et pen sinang letum angko ason ko prek asayang deng bangka angko claim tu dong gila si non OTP tab lo na nili long OTP bang elo OTP bang et pen non dam lo na lake cheng cheng lo are you citizen of India lake cheng cheng long bang yes no lo pente dak select state long bangke iltum ka do vita Assam potsi dak Assam se binang po lo pente dedo part bangke nangli tum birth certificate long copy ma ke do kali pulo tang te nangli tum long jong se Aadhaar card jong se do chot ponte Aadhaar card long la so dedo part le nangli tum chipi do lalu pulo tang te ladak option doi Aadhaar card pan card driving license Indian passport lahi copy ma Setamini li bangke non bangke Aadhaar card से बीदम पेन से क्लेम दम po Aadhaar card bi et pen no next kuri pen angko tak upload bangke first nang le tum Aadhaar card photo uthai ra laso a photo bang ladak details long damra ladak 1 KB ma 2 MB pen ake koma bangke chok setame 2 MB pen ake bad bangke nang le tum thap long le lasi non ni li bangke laso photo bilo lase blur bi ko lani se la bangke 2 MB pen ake koma bang laso photo upload at lo pelotang te is declaration of form setame nang le tum Dada is declaration of form first fill up lap nang po is declaration of form fill up app lo pulotang te ladak si sonak thak se hala is declaration of form setami 2 MB pen akibat bangke nang le tum long le lo la si lalo te photo upload no nang le tum copy a photo se voter card long voter ID long ke thap jima ka so photo ta lo 2 MB pen a ke kom nang po da photo ID tab photocopy tab lo pulotang te male female nale tu pinso marlo soma ili non arlo so fansi labang so voter ID ke claim pidam lase female long si ili bidam lo jongdam lo lase amena bangke enter your name dak amen to lo name of regional bangke ili tu Assam long risi do pinapot dak Assamese pen tok nang po atha ka mena to ko son thak si Sunita pu Assamese pen setame Sunita pu to lo surname bangke lake angko English pen te si tok thulo la pente surname in regional lada bangke angko lata akur Assamese pen si angko tok thunang le po la ber bangke mobile number bangke la first registration kori adu se la sa mobile number ke thap la pot la se mobile number bang la so teng si dak bang khot mobile number bang ke thap nangji saya belo la si mobile number bang nang di thap pot ko sinona bang ke dak language ke change bang ke dak ne li long bang ke system long Assamese ta do na si nang li tum long yong se Assamese bi pulo tang te la Assamese bang nang li tum hala keyboard long chithap igdet non nase nanili lo ma Assamese do ko lo engke non la abera option lo bangke ili tum nang thang ta nang ni la si thang kid oite ame ka vi anu kang thong ka do ka vi ha ta vi ote enter the name of relative lake nang li achora lok ke do tang bang lo pulo tang te achora men tok nang po kumane bang jong si achora lok ka vilan apia po hen si dolang pulotang te po men si ladak tok po mohet ason nak thak lo da bangke first ke cheng bangke
English pen si tokpo laso pen adun thu bangke in regional bangke Assamese pen si ladak tok nang po lason lo ladak Assamese pen si tok nang po la ber thu bangke ladak relative epic number pu nang ha ladak optional la sinang le tum pi ta chok pi ta chok ladak bangke do pulo tang ti pg putame nang le ning hang lo kalite a avi pulo tang te pp det setami chok lo setami nang le voter id apply long po kapan so voter id nang le pan lada ko pini er lo pulon ta lada ka berna arjui nang le hala atha ka men kita nang le chorma mate nang le puma ma lada koson ma lada relative pen ke cipu laso ko pini sida ka ber bang thap nang ko pen lada bang house number nang le tum electoral roll long house number nang le tum kopi do puri le ne la electoral roll long house number la so teng se thap nang po economic census la pusonta house number do setame la bang ke kali nang le tum electoral roll long house number se thap nang po hala so electoral roll house number se thap nang po ke nang le tum the street area locality nang le tum kopi ma puri nang le tum area kumane bang phujong se Hauraghat pute Hauraghat thamoy kumane bang phujong se colony area pute colony thamoy kumane bang phujong se Dokmoka pute Dokmoka la puson ke la bertho bang ke in regional la bang ta la puson lo la dak bang ke Assamese pen se ko bithunang po pen town pen village bang ke arong men lo nang le arong men kopi ma documents long ke do la sorting se nang le tum tok nang po lata la puson lo kiching bang di English pen se tok po adun thu bang ke Assamese pen se tok po la lo pulo tang te nang le tum mo halada nang le ta voter id long se tami nang le mithang yong se ladak automatic spelling chewang jui tik tik ta do se tami chok chi la se mithang jung kaselam mate mithang jung ketok si kimiji la se nili la salam se tami nang le tum pan pachini lo wang pe wang la se non bang chok lo pen adun thu bang nang le tum pan post office nang le tum post office ko na se puri ma nang le tum jong se Hauraghat puri pute Hauraghat kumani yong se Samlangso puri pute Samlangso kumani Dhenaghat puri pute Dhenaghat kumani Dongka Mukam puri pute nang le to khulun a post office ko nat ma puri la nang le to post office aso men che thama post office sitami lapson thak thak lo post office sitami in regional Assamese pen sitami tok nai nang le to post office men ta ke la ber lo ba ke pin code nang le to pin code ko nat ma puri ni liba non 782441 se klik dam lo area type bang ke ladak bang ke do ki bi setame nang le tum alo ti bang phu phal seta than pachini mek lo dak town le bina an lo porte except lo district Karbi Anglong lo la pente assembly constituency nang le tum Hauraghat ma puri Difu ma Bokajan ma nang le tum ladak nang le tum Chingmai det non le sinili bang ke non bang ke Difu si klik dam baseng le tom hanang paklang po Difu assembly constituency bang Difu select your address proof bang ke kumane bang puyong se akapre ka proof ave thang ta polotang te lake nili si lason claim vek nahi an pen nililam nang kroi vek nahi pukali setami Aadhaar card pele nale tum Aadhaar card ek bak vet le do pu setami nale tum voter id fill up iun la sinon bang ka Aadhaar card lo address proof ta athe ladak amhanga the ka tarik ta Aadhaar card long do la ben tarong address ta ladak do la si name of applicant ladak bang ke abang komen dak tok nang po amen kur tok nang po la pente nang li labang swa voter id konat adim men se kasemar ma ladak la so sitok nang po latok le lo pulotang te ladak bang since ko dak 18 plus budui 18 plus budui ladak bang ke nang li jong se komane bang ke swarloso tum ke achora lok dulu pute apina nehem se dun po la se hada ladak kipuda mateng pulotang te
hadak le rok pen ningkan krener kep an chok nang ji pusi ladak tok sitami kumani bang ke le rok pen ningkan hini ki thom kumani bang ningkan plipho la poson do la selas so ningkan krener kep chok tik pusi ladak ki kibi sitami ladak ningkan krener kep chok chitik lu pulong te lagi utarai di se madam long le det pulasi ngali tum dak ningkan krener kep chok det na anlo tenang le tum utarai di se madam long ko layan lo pulong ta abhitlu bangkel nangli tom phan dak nangli tom registration kuri ki cheng pen ki jun an ki fill up chok ma chok che ma nangli tom chiche ngoi lada chiche ngoi chok lu pote chok lu chok che pulong te chok che lu la puson lo ala se hadak since podem bang long bangke 18 plus mati 18 plus long bangke nangli tom honang mahang ke thek pen ko pini la den lo pulong te nangli tom confirm la reference number lo laso reference number pen nangli tum screenshot and then lo pulo tante nangli tum sitami chit track long la sinangli tum sitami nangli mitang jung sitami voter id selam thek pu sining thelo la sikado we phanta korbang thu pajer lo cardong